Tervitust, lugupeetud daamid ja härrad. Tervitan teid Viimsi kooli spordikompleksist. Minu nimi on Andrian Chirimenian ja ma olen teie kommentaator sellel mängul, aga Viimsi esimes raha mängib täna sellises koosseisus, aga vaatame see olukord ka ja ei jõudnud ma alustada teile, et lugeda koosseisu, kui Viimsi SMS raha arva. Bystrov ja tõendeti juures. Narva ründab, löök, Tvitkov, vastast ennast mööda. Mis toimus veebruaris Narvas. Ja siis kui ma ütles mäng toimus Narvas, Narva viigistab. 1-1 meil on seis, siis kui on mängitud 16 minutit. Aleksandrov, löök! Midagi tõsisemat Narva Unitedi treenerite staab on. Ja see oli peale löök. Hea löök! Läheb läbi, Boic lööb! Kaotati Tartule 0-0-11. Bystrov. Hea löök! Saab esimene pallini jõudis. Jõudis! Bystrov ei mänginud üle Boicit. Ja Tsvitkov! Ette Stanislav Bystrov mängis peaga. Ja hea löökitlus! 3-2, 3-2 ründab Viimsi ja Boic! Hea vastu rünnak, Viimsi SMS raha. Sellega lööb oma teise. Hästi mängib Aleksandrov. Ei, see ei olnud Aleksandrov, see oli number 2. Pikk sööd. Kes aitab? Aidas Katerinin. Stüf, löök! Bilikov päästab. Tvitkovi vastu. Ja Boic, löök! Ja Katerinin, Katerinin! Ja Erik Grigorjev! Kas pane punkti? Poolteist minutit on veel mängida. Aga seis on 3-1. Kodumeeskond juhib. Esimene tabamus eksib praegu Staradu Boic ja see on kõik. Ja see on kõik. 11. värav Milorad Boici ja seis on 4-1. Stüf lööb. Ja mis nüüd? Kindlalt. Kindlalt Grigorjevilt siis esimene ja teine väravad. Selle raha võidab selle mängu.